כץ. הנושא, יהודי אסטוניה במלחמת העולם השנייה, המראיין דוקטור דוב לוין, השפה יידיש, התאריך 20 ו... לא, היום 30, 30 באוגוסט 1973. מיר האבן פריער גערעדט אונזער פרעלימינארע שמועס, האט מיר דערציילט אז אייער טאכטער מרגלית וואס זיצט דא יעצט מיט אייער אייניקל איז זי טראגט דעם נאמען א דאנק וולאדימיר זשאבאטינסקי, זאב זשאבאטינסקי. דאס איז פארגעקומען אז ער האט באזוכט טאלין אין 1939 אין אפריל. אין אפריל? יא, דאס איז געווען אין אפריל חודש איז ער געווען אין טאלין, און ער איז געווען אפאר טעג אין טאלין. איז געווען זיין לעקציע, ער האט באזוכט אונז אינדערהיים, און איך בין גראדע געווען אין אומשטענדן, געווארט א קינד, און אויפן נעקסטן טאג איז ער אוועקגעפארן נאך טארטו, מיין מאן איז געפארן אים באגלייטן, מיטגעפארן הייסט עס מיט אים נאך טארטו. אייער מאן, דאס איז דער נאמען? פנחס כץ, ער איז געווען דער נציב בית"ר? פון רעוויזיאניסטישע ארגאניזאציע. פון רעוויזיאניסטישע ארגאניזאציע אדער פון בית"ר אויך? בית"ר אויך, יא. ער איז געגאנגען אנגעטון אין א אוניפארמע? ניין? ניין, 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 ער איז געווען דער פארשטייער פון דער רעוויזיאניסטישער ארגאניזאציע. נייע ציוניסטישע ארגאניזאציע האט עס געהייסן. ניין, רעוויזיאניסטישע האט עס געהייסן. הצהר. יא. רעוויזיאניסטישע. יא, אין עסטאניע. אין עסטאניע. האט ער אים געפארן באגלייטן אין טארטו. און דען האט ער געבעטן, אז מיר האבן זיך מיט אים פאראפשידעט, האט ער געבעטן, אז אויב עס וועט ביי אייך געבארן ווערן א טאכטער, גיט איר א נאמען מרגלית. און דעם איין און צוואנציגסטן מאי, ס'איז געווען גראדע שבועות, איז ווי מיין טאכטער געבארן געווארן, און מיר האבן אויסגעפילט זיין ווילן, און מיר האבן איר געגעבן דעם נאמען מרגלית. און דעם נאמען האט זי געטראגן די גאנצע צייט אין רוסלאנד, אין רוסלאנד, אלע דאקומענטן, אין אלע צרות. אלע צרות אין אלע דאקומענטן און אלס, און אז מיר זענען געווען ארויסגעשיקט אין סילקא, איך ווייס נישט ווי מען זאל זאגן. סילקא, מיר רופן דאס סילקא, דאס איז שוין ליידער א טערמין וואס. האב איך אפילו דארטן געוואלט געהאט צו דערציילן וועגן דעם, נאר איין איינציגער מענטש האט געוואוסט פון וואנעט עס שטאמט דער נאמען, דאס איז געווען פרוי זשאזעפינע גוטקין. גוטקין דאס איז א בארימטע פאמיליע פון. א בארימטע פאמיליע, זי איז געשטארבן שפעטער אין לאגער אלס אפפער פון מוסרים, פון אונזערע אידן וועלכע האבן גע'מסר'ט, זי איז געווען אויך אין סילקע. זי איז אליין פון. און זי איז געווען א אינטעליגענטער מענטש, דאס איז געווען א וואונדערבארע. זי איז פון טארטו, ניין? ניין, פון טאלין. פון טאלין. וואס איז זי געווען אין טאלין? זי איז געווען, זי האט, דער מאן איז געווען א סוחר, און זייער, ביידע זייער אינטעליגענטע ווי האט ער געהייסן איר מאן? הענריש גוטקין. הענריש גוטקין. נו, און זי איז געווען דער איינציגער מענטש וועמען איך האב אנפארטרויט אז דאס איז דער נאמען פון זשאבאטינסקי, ווייל איך האב פחד געהאט עס צו זאגן. ווייל אויב דארט אין סילקע האט וואלט מען עס ערפארן וואלט איך געקראגן נאך 25 יאר צו זיצן דארטן. יא. יא. דאס איז עס. נו, מיר האבן אנגעפאנגען וועגן א פערזענליכע עפיזאדע, אבער אלצדינג וואס מיר היינט רעדן איז פערזענליך, אבער עס האט א היסטארישע משמעות. איר האט געארבעט אין אידישן ראט, קולטור ראט, אין וועלכע שטאט? אין טאלין. וואס איז געווען דער אידישער קולטור ראט? דער אידישער קולטור ראט, דאס האט מען געגעבן, דאס איז געווען נאך די עסטנישע געזעצן דאמאלס, האט מען געגעבן אז ס'איז געווען אז יעדע נאציאנאלע מינדערהייט האט געקראגן א קולטור אויטאנאמיע וועלכע האט געקענט אליין פארוואלטן מיט די אייגענע שולן, מיט די אייגענע קולטור, און דאס האט מען געגעבן נאר די מינדערהייט וועלכע האבן געהאט ווייניגסטנס 5000 מיטגלידער, פאר דערפאר זאג איך אז אין עסטלאנד זענען געווען 5000. אה, פון דאס נעמט איר? 5000, ווייל אויב עס וואלט געווען 4999 וואלטן מיר קיין קולטור אויטאנאמיע ניט געקראגן, ווייל די דייטשן האבן געקראגן. יא. און די אידן האבן געקראגן, אבער די רוסן האבן ניט געקראגן, ווייל די רוסן זענען געווען ווייניגער ווי 5000, און די רוסן האבן עס ניט געקראגן. אפשר מיינט איר אז דאס איז געווען אין די צייט ווען עס איז געווען די אויטאנאמיע, דאס איז געווען אין די צוואנציגער יארן, אפשר דאן איז געווען 5000. דאמאלס איז געווען 5000, עס איז געבליבן 5000, און עס איז געווען אפשר אביסל שפעטער צולעצט אפילו איבער 5000. אונטער 5000 האט מען נישט געקענט זיין, ווייל די קולטור פארוואלטונג און די קולטור ראט איז געווען די גאנצע צייט אונטער די קאנטראל פון אינערן מיניסטעריום, און דער אינערן מיניסטעריום פלעגט קאנטראלירן. יעדן יאר פלעגן זיין דאך די וואלן פון קולטור ראט. יא יא, די אינערליכע וואלן. אינערליכע וואלן פון די קולטור ראט, אבער די קאמיסיע אין די פון די וואלן זענען געווען די פארשטייער פון פון אינערן מיניסטעריום, און זיי פלעגן דאך קאנטראלירן די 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 נו ווי זאגט מען די נו ספיסקי קאק. די רשימות. רשימות, די רשימות פון די וועלערס. אהא, דאס איז געווען פון גאנץ עסטישן אידנטום? יא, דער קולטור ראט, ס'איז נישט געווען נאר פון טאלין? ניין, דאס איז געווען, און עס איז געווען פארטיילט אזוי, עס איז געווען דער קולטור ראט, דארטן איז אריינגעגאנגען פארשטייער פון אלע שטעט, און דער קולטור ראט. אין וויפיל שטעט איז געווען אידן? אין פינף? אין אלע שטעט איז געווען אידן, אפשר אויפן, אפילו אויפן אינזל האבן אויך געלעבט אפאר משפחות. אזוי איז געווען, אממייסטן איז געווען דער גרעסטער איז געווען טאלין, דען איז געווען טארטו, נאך טארטו איז געגאנגען נארווא, דען איז געווען וואלגא. וואלגא דאס איז לעבן לעטלאנד. לעבן לעטלאנד דאס איז געווען דער גרעניץ, און דען איז געווען נאך איז געגאנגען פערנא. פערנא. פערנא, פערנא איז געווען פאר וואלגא, אין פערנא איז געווען מער אידן ווי אין וואלגא. און נאכדעם איז געגאנגען ווירו. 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 און דאן איז געווען פיידע, טורי, נאך ניט אזוי גיך, ניט אזוי גיך. פאלנע. פיידע. פיידע. פיידע, טורי. טורי. אין פילצאמא, איך געדענק ניט יעצט דעם נאמען, פילצאמא איז געווען איין איינציגע משפחה האט געלעבט דארטן. אהא. און דען איז געווען אין ירפי. אין ירפי איז געלעבט. ירפי. ירפי האט געלעבט איין משפחה. און שפעטער, דאס איז געווען א פראוויזאר. און זיינע צוויי זין פון דעם פראוויזאר לוריע איז עס געווען, זענען געקומען נאך טאלין, און דער איינער האט געלערנט זיך מיט מיר אין איין קלאס אין די אידישע גימנאזיע, און ער איז יעצט אין טאלין א אדוואקאט, און דער עלטערער ברודער איז אוועק אויך פאר די רוסן זענען אריין, איז ער אוועק נאך אמעריקע, אויך אין פערציגסטן יאר אומגעפער, אבער ווי איך האב געהערט אז ער איז געשטארבן. אזוי אז דאס איז געווען איין איינציגע משפחה אין ירפי, אזוי אז מען האט צוזאם געקליבן די אידן פון דען איז געווען אין האפסאל. האפסאל. האפסאל, דאס איז געווען א קליינע קורארט שטעטל, דארטן האט אויך געלעבט נאר איין איין משפחה יפה, און יעצט דער איין זון פון דעם יפה, ער איז א קאמענטאטאר פון די אויסן פאליטיק אין טעלעוויזיאן אין טאלין. וואו איז ער געווען אין צייט פון קריג? נו, ער איז געווען מסתמא עוואקואירט, איך ווייס ניט. ניט ארויסגעשיקט. און יעדנפאלס, ער ער גיט די אינפארמאציע די גאנצע צייט וועגן ארץ ישראל, וואס פאר אגרעסארן זיי זענען ווי זיי פייניגן די אראבער. נו, דאס דאס איז יפה דער פון האפסאל, און דאס ווייס איך. דאס הייסט. אזוי ווי געדענק איך, עס איז דאך אוועק שוין א משך פון באלד פערציג יאר. אלע, יעדע קלענסטע עפיזאדע, פרוי קאץ, יעדע קלענסטע עפיזאדע וואס איר געדענקט, דאס איז זייער וויכטיג ווייל וועגן עסטלאנד איז גארנישט געשריבן. דאס הייסט אז דער קולטור-ראט האט ארומגענומען אפילו איינציגע משפחות. איינצלנע משפחות, ווייל עס איז געווען זייער וויכטיג יעדער איינציגער מענטש, ווייל מיר האבן די גאנצע צייט קאנטראלירט און געפירט א סטאטיסטיק. אז זיי זאלן אונז ניט אויספעלן, אז עס וועט קומען די קאנטראלע פון אינערן מיניסטעריום, זיי וועלן געפינען אז מיר האבן ווייניגער ווי 5000, מאכט מען אונז פעסט אונזער קרעמל. אהא, איז דעריבער שטייט ער אזוי פעסט אויף די 5000. דערפאר שטיי איך פעסט אויף די 5000. מיר אינטערעסירט אויך אז די אידישע פאמיליעס, דאס הייסט, זיי האבן זיך געהאלטן פאר אידן אדער איר האט זיי דערמאנט אז זיי זענען אידן? ניין, דאס קען איך ניט זאגן, די טאלינער אידן האבן זיך געהאלטן פאר אידן. ניט די טאלינער, איך רעד וועגן פון אזעלכע קליינע שטעטעלעך וואס איז געווען איין אידישע פאמיליע. איין, אפשר האבן זיי, ניט אלע, פון די קליינע שטעטעלעך זענען זיי געווען מער אפגעריסן שוין פון אידנטום, און זיי האבן דארטן קיין אידישע קהילות איז שוין ניט געווען דארטן, און אבער. דאס מוז איך זאגן פון די קליין שטעטלעך, אז זיי פלעגן זיין די ימים נוראים, פלעגן זיי קומען טאקע אין טאלין אין. אהא. אין טאלין איז געווען איין שול? איין, איין שול נאר, יא. איין שול איז געווען אין טאלין. יעצט אזוי, טאקע פון די קליינע שטעטעלעך, אז אזעלכע אידן האבן, איך האב געליינט לעשצינסקי'ס ארבעט, יעקב לעשצינסקי, א געוויסער סטאטיסטיקער, האט ער גע'טענה'ט אז דער עסטישער אידנטום איז שוין געגליכן דעמאגראפיש אזוי ווי די מערב. אייראפעאישע אידנטומס, דאס הייסט ס'איז דארטן דא צוויי קינדער סיסטעם, ס'איז שוין ניטא קיין משפחות מיט אסאך קינדער. דאס איז ניט וועגן דעם. ס'איז געווען אסאך יוגנט אדער ס'איז געווען א אלטע באפעלקערונג די 5000 אידן? וויפיל איז געווען יוגנטליכע? יוגנטליכע איז געווען זייער פיל, ווייל גראדע אין די יארן בין איך אויך געהערט צו די יוגנטליכע. יא, איז אין אייערע. מיר האבן געהאט זייער זייער א גרויסן קרייז פון די יוגנט, און מיר פלעגן זיך זייער אפט זיך טרעפן אין אידישן קלוב, און מיר האבן איז געווען פארשידענע דא איז געווען די יוגנט האט זיך אזוי אין איין איין טאג איז געווען דער ברית טרומפלדור, ביתר, ביתר. השומר הצעיר איז געווען, דען האבן זיך די מיידלעך די יונגע, עס וועט אנקומען ביי אונז די די באגאזש האב איך די בילדער, איז געווען וויצא, האבן מיר ארגאניזירט א יונג וויצא, א יונג וויצא. איך האב א בילד פון יונג וויצא הצעירה. יא. נו און אזוי אז די גאנצע צייט וואס מיט פרומע איז נישט געווען ביי אייך קיין פרומע ארגאניזאציעס? ניין. ניין. ניין, נישט געווען. יעצט וויפיל האט געציילט אלע ארגאניזאציעס איז מיר אינטערעסאנט צו וויסן אונגעפער מער ווייניגער. למשל רעוויזיאניסטן וויפיל האבן געציילט אין לעטלאנד אין עסטלאנד? אין עסטלאנד איז געווען. עס איז געווען דער בלאק פון די רעוויזיאניסטן איז געווען ארום אפאר הונדערט. אפאר הונדערט דאס איז 200? 200 300 ניט מער, ניט מער. זענען געווען די שטארקסטע אדער ס'איז די אנדערע זענען? ניין עס איז געווען שטארקער איז איז געווען די צס פארטיי און די אלגעמיינע. די אלגעמיינע ציוניסטן. די אלגעמיינע ציוניסטן איז געווען אזוי, עס איז געווען צס פארטיי, די אלגעמיינע ווער געשטאנען אין דער שפיץ פון די אלגעמיינע? פון די אלגעמיינע איז געשטאנען גענדעל, אויב איר האט געהערט זיין נאמען, אלחנן גענדעל. אלחנן גענדעל? יא. וואס איז זיין גורל? ער איז געווען א, זיין גורל איז אזוי אז ער איז געשטארבן, ער איז געווען, ער איז געווען ארעטירט. אים האט מען אוועק. וואס? ארעסטירט. ארעסטירט. יא, אבער מען האט אים ארויסגעשיקט, און די פרוי און דעם זון האט מען ארויסגעשיקט אויך אין סילקע, זי איז געווען מיט מיר צוזאמען. אבער אים האט מען ניט ארויסגעשיקט אלס ציוניסטן, מען האט אים ארויסגעשיקט אלס סוחר. אויך אין פערצעטן יוני. אויך דעם פערצעטן יוני. און ער איז אריין אין לאגער, אבער ער איז אריין אין לאגער ניט אלס ציוניסט, אבער ער איז געווען א ציוניסט, אבער ער איז אריין. אלס בורזשוי. אלס בורזשוי. דען האט מען אים, ער איז אין לאגער אפגעווען, איך קען אייך גענוי נישט זאגן, אונגעפער א יאר, א צוויי דריי יאר, ניט מער. אין וועלכן פלאץ? אין וועלכן פלאץ? האט מען אים אפגע'משפט. אין וועלכן לאגער איז ער געווען ווייס איך אייך גענוי נישט זאגן, ווייל עס איז געווען זייער פיל לאגערס אין וועלכן ער איז, אויב איך האב קיין טעות ניט איז ער געווען אין וועטלאג. וויאטלאג, דאס איז געווען קיראווסקאי אבלאסט. וועטלאג, לאג איז לאגער. איי, וויאטקא, ניין? וויאטקא, ביי וויאטקא איז געווען א לאגער. וויאטקא לאגער לעבן קיראוו. יא, דאס, אויב איך האב קיין טעות איז ער געווען דארטן. דען האט מען, איז ער קראנק געווארן, מען האט אים אקטירט אלס קראנקן, דארט פלעגט מען א מענטש צו זיין געזונט פלעגט מען, די וועלכע האבן געהאט ניט געווען פאר'משפט פאליטיש, ווער ס'האבן ניט געהאט די אכט און פופציגסטע סטאטיא, האבן געהאט אלס אלס בורזשוי, אלס קאמערסאנט, איך ווייס ווער, פלעגט מען זיי אפלאזן פריער. איז ער צוריקגעקומען צו זיין פאמיליע, ממש וואו מיר זענען געווען אין סילקא. דען האט ער אנגעהויבן צו ארבעטן און זיי האבן שטיל און רואיג געלעבט די פאמיליע. און דען האט זיך איינגעפונען דארטן אין סילקא, מוסרים, און צווישן אונזערע אייגענע אידן. דאס איז אין אייער סילקע וואו איר זענט געווען? יא. אין וועלכן פלאץ איז עס געווען? דאס איז געווען אין קיראווסקאי אבלאסט אין מאלמוש. מאלמוש? יא. וויפיל איז געווען דארטן עסטישע אידן? דארטן איז געווען עסטישע אידן, איך קען אייך. אומגעפער? אומגעפער וויפיל האט געקענט דארטן זיין א צוואנציג משפחות. ניט מער. און צווישן צוואנציג משפחות האבן זיך איינגעפונען מוסרים. האבן זיך מוסרים, און זיי האבן. וואס איז מוסרים? זענען דאך אויך געווען ארויסגעשיקטע. אבער זיי האבן געמיינט אז זיי וועלן דערמיט, אז זיי וועלן מסר'ן מיר, אדער אייך, אדער איר, אז מען וועט זיי ארויסלאזן, און זיי וועלן ווערן בכבוד'דיגע קאמוניסטן. האבן זיי גע'מסר'ט דעם. דעם גענדעל, יא. די פרוי גוטקין וועלכע איך האב אייך געזאגט זשאסעפינא אלעקסאנדראוונא. און דען איז געווען פרענסקי איינע וועלכע איז געווען פון פאליטיק אזוי ווייט ווי איך ווייס ניט וואס ניט זי האט אפילו ניט געוואוסט וואס עס איז. פרענסקי. יא זי האט ניט געוואוסט וואס עס איז א ציוניסט. איר האט מיר ארויסגעשיקט אויך אלס א בורזשויקע, ניין? פארוואס איז זי געווען אין סילקע? זי איז, איר האט מען צוזאמען געשיקט מיט די שוועסטער. אהא. עס זענען געווען ארויסגעשריבן געווארן. איר האט געזען דא א פרינץ אויך, ניין? ניין. ניין. פרינץ איינער, דער ברודער אירער האט געלעבט אין איטאליען. דארטן מערטאל איינע. מערטאל. מערטאל, רייע, זי איז יעצט אין פערמא לעבט זי. און זי האט געפונען מוסרים, זיי זענען געגאנגען און געזאגט אז זיי האבן ארגאניזירט א ציוניסטישע, א פאדפאלנאיע. א אונטערערד. יא. ציוניסטישע ארגאניזאציע. אין סילקע גופא. יא. און ס'איז געווען אמת? גאר. און זיי האבן מיר אויך אריינגעמישט אין די גאנצע מעשה. האט מען זיי ארעסטירט אלעמען, און עס איז געווען דער סוד. אין וועלכן יאר איז דאס געווען? דאס איז געווען אין זעקס און פערציגסטן יאר. און דען האט מען מיר אוועקגעבראכט נאך קיראוו, ווייל די מוסרים זענען געווען אלס עדות אויפן סוד דארטן, אבער זיי האבן שוין דארטן באוויזן צו זאגן אז איך האב אויך. ס'איז געווען א פערזענליכע אטשנע עדות? יא. זיי האבן מיר. איר האט זיי געזען ער די עדות? יא, יא. זיי, ווער זענען זיי געווען? אה? ווער זענען זיי געווען? איינער האט זיך, אז זי איז צוריק געקומען, האט זי זיך אויפגעהאנגען, זי האט זיך געדארפט אויפהענגען פערציג יאר צוריק, צו שפעט האט זי זיך אויפגעהאנגען, מסתמא האט זי. געוויסנסביסער צו איר. יא, אין תאלין האט זי זיך אויפגעהאנגען. ווי האט זי געהייסן? יאנקלסאן. יאנקלסאן. און נאך געווען דארטן, איין נאמען וויל איך ניט זאגן, ווייל צוליב דעם אנדענקן פון איר ברודער. איר ברודער איז געווען א פיינער מענטש. דער ברודער האט מען דערשאסן צוזאמען מיט מיין מאן. נו מילא, דען האט מען מיר ארויסגערופן אויך, און מען האט געוועלט מיר אוועקזעצן צוזאמען מיט זיי, אבער ווי די עדות האבן ניט גערעדט, האבן זיי ניט געקענט קיין מאטעריאל געגן מיר געפינען, ווייל די פיר מענטשן וועלכע זיינען געזעסן, גענדל, גוטקין, פרינסקי און מערטאל, האבן קאטעגאריש געזאגט אז איך האב גארנישט געהאט צו טון דערמיט, ווייל זיי האבן פחד געהאט וועגן דעם אז מען וועט צורוען זי איז קליין מיידעלע, די מרגלית, איר טאכטער. וואו בלייבט זי? האב איך זיך אזוי געקענט ראטעווען פון דערפון, האט מען מיר אפגעלאזן. דאס הייסט האבן זיי אייך געהאלפן, די פיר פרויען? די פיר, די פיר האבן גערעדט וועגן דעם אז איך האב ניט געהאט גארנישט מיט זיי צו טון, ניט איך האב זיך מיט זיי געטראפן, ניט איך בין געווען מיט זיי, און אז זיי האבן מיר געראטעוועט. און דען האט מען זיי פאר'משפט אזוי, וואס דער זעלבער גענדל האט געקראגן צען יאר. אין זעקס און פערציגסטן יאר. יא, און ער איז אפגעזעסן די צען יאר, ווייל די אכט און פופציגסטע סטאטיא האט ניט געגעבן קיין אמניסטיעס און גארניט. די פרוי גוטקין האט געקראגן פינף יאר, זי איז אין לאגער געשטארבן. און די פרענסקי איז אפגעווען די פינף יאר אין לאגער, דען האט מען איר אוועקגעשיקט אין טייגא אין סיביר, וואו זי איז אפגעווען נאך א עטליכע יאר. און די מערטל האט מען אויך, זי איז אויך אפגעזעסן פינף יאר, און מען האט איר אויך אוועקגעשיקט אין טייגא, און דען איז זי צוריקגעקומען. איז פון די גאנצע די פיר מענטשן איז איז לעבט די איינציגע מערטל אין פערם. פארוואס איז זי געווען ארויסגעשיקט פרוי מערטל? זי איז געווען ארויסגעשיקט אויך אלס פרוי פון א פון א קאמערסאנט. אהא, פון א סוחר. יא, זיי זענען אלע געווען פון א סוחר, זיי זענען געווען אלע וועגן ארויסגעשיקט אלס ציוניסטן בין איך געווען די איינציגע. די איינציגע. מיר האבן געגעבן א שפרונג יעצט, כראנאלאגיש, אבער מיר קומען יעצט צוריק. יעצט פון די צע ס, ווער איז געווען דער, תודה. ווער איז געווען דער לידער פון די צע ס אין עסטלאנד? פון צע ס איז געווען דער לידער אין אנפאנג ברעזעוו. נישט אין אנפאנג, ווען די רוסן זענען אריין ווען די רוסן זענען אריין, דוכט זיך מיר דער נאמען איז געווען קירשבוים דוכט זיך מיר. וואס איז זיין גורל? ער לעבט אין טאלין. אים האט מען ארויסגעשיקט דאמאלסט? אים האט מען ניט ארויסגעשיקט. ניט ארויסגעשיקט? מען האט זיי, פון די ציוניסטן האט מען ארויסגעשיקט אלס ציוניסטן מיר נאר. וואס איז אייך, אייך און אייער מאן? יא. ניין, אייער מאן. דעם מאן האט מען ארעסטירט, מען האט אים. מיר וועלן באלד רעדן וועגן דיי ספעציעל. אבער אלס, אלס ציוניסטקע. האט ער נאר, בין איך געווען די איינציגע. פון גאנץ טאלין? פון גאנץ טאלין. ווי קען דאס זיין? אין טאלין איז דאך געווען. זיי האבן מיר באוויזן ארויסצושיקן אלעמען. אזוי, מען האט צוזאמען ארעסטירט אלס ציוניסטן. זיי זענען געווען פיר מענטשן וועם מען האט ארעסטירט. קיינער, ניט איין משפחה האט מען ניט גערירט. זיי האבן זיך אלע עוואקואירט. זענען געווען אלע פרייע מענטשן. איך בין געווען דער איינציגער. איך קומט אביסל מאכן ארדנונג דא, איך וויל פארשטיין. ביים אנפאנג אז די רוסן זענען אריין, זיי זענען אריין אין פופצעטן אדער זעכצעטן יוני 1940. זיי זענען אין פערציגסטן אריין, יא. ווען איז האט מען אנגעפאנגען ארעסטירן? ארעסטירן האט מען אנגעהויבן אין איין און פערציגסטן יאר אין אפריל מאנאט. אין אפריל. די ערשטער איז געווען מיין מאן. אייער מאן, פנחס כץ. ער איז געווען דער ערשטער. דער ערשטער. און פון שטוב האט מען אים ארעסטירט? פון שטוב, מיר זענען אריין אין שטוב, מיר זענען געזעסן, עס איז געווען פארנאכט, מיר זענען געקומען פון דער ארבעט. ארבעט האט מען אים געגעבן פאר דער אריין נאך? מען האט אים געלאזן ארבעטן? יא מען האט אים געלאזט ארבעטן אבער אויף א, ער האט געארבעט אלס עקאנאמיסט, ער איז אליין געווען אדוואקאט, אלס עקאנאמיסט אין דאמאופראוולעניע, נא? אהא, דאס איז אין א פארוואלטונג פון די הייזער, פון די נאציאנאליזירטע הייזער. אבער דאס איז נישט געווען זיין פריערדיגע ארבעט. ניין. דאס האט מען געגעבן א רעגירונגס ארבעט, טראץ דעם וואס ער איז געווען א רעוויזיאניסט. יא יא יא, זיי האבן, ארבעט האבן זיי אלעמען געגעבן. און און איר זענט געווען געגרייט אז מען וועט אים ארעסטירן? יא. ס'איז געווען סימנים? ווייל אין סוף פון פערציגסטן יאר האט מען אים, פלעגט מען אים שוין ארויסרופן און אים פייניגן. ביינאכט? און ארויסלאזן צוריק? ארויסלאזן צוריק און ער זאל וועגן דעם רעדן און וועגן דעם זאגן און ווער עס איז געווען גארניט און נו, זיי האבן פון אים קיין זאך ניט געקענט. און ער טאר עס קיינעם ניט דערציילן אויך? ער האט גארניט, ער האט אפילו ניט מיר ניט דערציילט אין אנפאנג, אבער איך האב דאך פארשטאנען. וואס עס טוט זיך. נו, דען האט ער, און דען איז ער אין אין דער נאכט איז ער געקומען און מיר האבן געהאט אין דער היים זייער פיל ליטעראטור, ציוניסטישע. פון אמאל. פון אמאל, די גאנצע, עס איז אלץ געקומען צו אונז, און דען האבן מיר עס אנגעהויבן צו פארברענען. מיר פלעגן זיצן נעכט און ברענען עס. אין אייוועלע. אין אייוועלע. אז מען זאל עס ניט געפינען. קיין פארבינדונג מיט אויסלאנד האט איר ניט געהאט דעם יאר? ניין, ניין, גארניט. עס איז געווען אין פערציגסטן יאר. איך ווייס, איך ווייס ניט דעם נאמען. וויפיל איך האב דערציילט מיין טאכטער וועגן דעם, און איך קען ניט די, איז מיר צופיל האבן זיי מיר פארקלאפט מיין מח, עס איז געקומען איינער א מענטש און האט פארגעלייגט מיין מאן אז ער וועט אונז העלפן, עס איז געווען שוין די רוסן זענען געווען דא דורך פינלאנד. אויף א לאדקע. אויף א שיפעלע. אויף א שיפעלע וועט ער אונז אריבער ברענגען נאך פינלאנד, און פון פינלאנד וועט מען אונז אריבער ברענגען נאך ארץ ישראל. זי איז געווען א יאר אלט. מיר האבן געלעבט צוזאמען מיט מיין מוטער. זי איז געווען א עלטערער מענטש און א קראנקער, און האבן מיר אנגעהויבן צו טראכטן אז ווי זאלן מיר איר לאזן, גוט, זי האט געהאט נאך קינדער, זי האט געהאט נאך א זון און נאך א טאכטער, אבער זי איז געווען די גאנצע צייט מיט אונז צוזאמען, ווייל זי איז געבליבן אויך אלמנה פון די ערשטע מלחמה, מיט זעקס קינדער אליין. און זאגט מיין מאן אויך, זאגט ער, גוט, מיר קענען ריסקירן, מיר וועלן נעמען אונזער קינד, מיר זעצן זיך אוועק אין שיפל, און מען ברענגט אונז אריבער, מיר ריסקירן, נו גוט, וועלן מיר דערטרונקען ווערן, איז אונזער קינד מיר פאר, אבער ווי קענען מיר די מאמע נעמען? מיר האבן ניט דאס רעכט. און זי איז אן אונז ניט געבליבן. האבן מיר באשלאסן ניט צו פארן. דאס איז געווען א ערנסטער פארשלאג? יא. א ערנסטער פארשלאג? יא. מען וועט דא אין לאנד ווייסט ווער וועגן דער וועגן ווייס איך ניט. ווייס איך פון די רעוויזיאניסטן פון די. ווייס איך ניט אויב מען ווייסט אדער מען ווייסט ניט. איך ווייס ניט איך בין אפגעריסן געווען 33 יאר פון דער וועלט. איך האב געהערט אביסעלע, מען האט מיר דערציילט פון די ליטווישע רעוויזיאניסטן, אז זיי האבן פרובירט פון ליטע אויך לויפן אויף שוועדן, אויך מיט לאדקעס, אבער ס'איז גארניט ארויס פון יא, דער. און דא האט ער געוועלט אונז אריבערפירן ס'איז געווען א איד? א איד וואס? א איד, א איד, א ציוניסט פון וואנען? מען קען מיר ארונטער. איך געדענק ניט. געדענק איך, זי איז נאך געווען א מיידעלע אז איך האב איר דערציילט דעם פאל. ווייל זי האט, איך האב איר איבערהויפט קיין זאך ניט דערציילט. נו יא, וואס ווייניגער מען ווייס אלס. אז מיין מאן אז מען האט אים ארויסגעפירט פון שטוב, זענען געווען פינף אדער זעקס מענטשן, מענטשן זענען חיות, ווילדע, וועלכע זענען געקומען אים אוועקברענגען. א איד איז ער געקומען א עסטיש? ניין, אידן זענען נישט געווען, ניין ניין, עסטן און רוסן, און האבן זיי נאך געווען אזוי פיין, ווי מען קען זאגן, אז זיי האבן אים געגעבן די מעגליכקייט אריינצוגיין אין שטוב, אין שלאפצימער און זיך פאראפשידן פון קינד. מיר זענען געשטאנען ביי איר בעטעלע, האט ער מיר געזאגט, אז זי וועט אנהייבן צו פארשטיין מיטן אייגענעם שכל, זאלסטו איר זאגן ווער איר טאטע איז געווען און פארוואס ער איז אוועק. נו, זעט איר, כאטש איר האט זוכה געווען קומען אין ארץ ישראל, און איר זעט אז מען דערמאנט אים, דאס איז אויך וואס ניט איז ווערט. דאס איז אויך א גרויסע זאך, אז נאך 33 יאר קומט מען ספעציעל צו דערמאנען אים, און קומען ספעציעל פון זיינטוועגן. פארוואס פארוואס האב איך געוואלט אוועק? ווייל איך האב פחד געהאט אז מיינע אייניקלעך זאלן ניט האבן די זעלבע זאך וואס זי האט דורכגעבראכט. איך האב געוואלט זיי ראטעווען. און פאר דערפאר האבן מיר באשלאסן אז מיר, און אז מען האט, מיר זענען דאך געגאנגען אויף אזא ריזיקא ווי מען זאגט. איך בין געווען אויף אלע 100% בין איך געווען זיכער אז מען וועט אונז ניט ארויסלאזן. אז ווי מען וועט אויפהייבן דעם ארכיוו אונזערן. אה, יעצט רעדט איר? יא, וועט מען אונז ניט ארויסלאזן. אבער עס איז געווען א נס. וואס איז געווען? מיר זענען דאך פאר דערפאר ארויסגעפארן פינף טעג פריער, אונז האט מען געגעבן דעם טערמין דעם צוואנציגסטן ארויסצופארן. מיר זענען ארויסגעפארן שוין דעם פופצעטן. מיר האבן אלץ געווארט. דעם פופצעטן וואס? יולי. יולי 1972. 73. מיר זענען יעצט געקומען זעקס וואכן, מארגן ווערט זעקס וואכן ווי מיר זענען דא. פרישע, נו. זעקס וואכן ווי מיר זענען אנגעקומען אהער. פאר דערפאר זענען מיר געלאפן פון דארטן, מיר האבן נישט געוואלט אויסהאלטן. איך האב געהערט שוין אייער נאמען אסאך איידער איר זייט געקומען, בעפאר איר זייט געקומען האבן שוין מענטשן מיר דערציילט וועגן אייך. איז ער געזעסן די גאנצע צייט אין עסטלאנד? אין עסטלאנד, איך האב, מען האט אים אוועק געבראכט, און אויפן צווייטן טאג בין איך אוועק געגאנגען דארטן אין קגב. אין נקגב האט עס געהייסן דאמאלס. דאמאלס האט עס נקווד האט עס געהייסן דאמאלס. בין איך אוועק אהין, וואס איז, גארנישט עס איז גארניט גארניט, ער וועט באלד צוריק קומען, ער וועט באלד צוריק, מיר וועלן מיר וועלן זען, ער וועט באלד צוריק קומען. אזוי בין איך געגאנגען טאג צו טאג, טאג צו טאג, ביז מען האט מיר ארויסגעווארפן פון דארטן, מען האט מיט מיר שוין ניט גערעדט, מען האט געהייסן מיר גיין און זיך ניט ווייזן מער. איר האט פרובירט כלאפאטשענען מיט דען האב איך אנגעהויבן. אידישע קאמוניסטן? אידישע קאמוניסטן זענען געווען ערגער פאר די פאר די רוסישע קאמוניסטן. מיט וואס? מיט אלס, ווייל זיי, ווייל די אידישע קאמוניסטן האבן ארויסגעגעבן אלע אידן, אלע אידישע, די ציוניסטן. איר האט באווייזן וועגן דער, איר, איר, אדער איר מיינט עס אזוי? ווייל זיי האבן דאך געפונען. איך וועל קיין נעמען וועל איך ניט דערמאנען. איך רעד וועגן דעם, מיר אינטערעסירט, זיי האבן דאך געפונען אין די ארכיוון, זיי האבן דאך, די רעוויזיאניסטישע פארטיי איז דאך געווען פאררעגיסטרירט און זיי האבן געפונען אין אינערן מיניסטעריום ווייזט אויס אלע ספיסקעס. זיי זענען ניט געגאנגען זוכן די ספיסקעס, ווייל די ספיסקעס האבן זיי שוין געהאט, אז מיין מאן איז געקומען, אז מען האט אים אנגעהויבן צו רופן און צו איז ער געקומען און ער האט מיר דערציילט אז מען האט אים ארויפגעלייגט אויפן טיש א ספיסאק, א גאנצע רשימה פון אלע ציוניסטן פון טאלין. און זיי האבן געפאדערט ביי אים אז ער זאל באשטעטיגן אז זיי זענען טאקע ציוניסטן, האט ער געזאגט ער ווייסט קיינעם ניט. זיי האבן אים דאך ניט געגלייבט ווייל ער איז געווען דער ערשטער אין ספיסק דארטן אין רשימה. אין טאלין איז געווען אסאך ציוניסטן פון די פון די אידישע באפעלקערונג, ווי האט זיך דאס גערעכנט? יא, יא, עס איז געווען ציוניסטן געווען אסאך מער ווי ווי די אידישיסטן מיט די מיט ליכטאווצעס און אלס דינג. וואס איז געווארן דאמאלס מיט די ליכטאווצעס דעם יאר? די ליכטאווצעס זענען אריבער, זיי האבן געשריגן, גענומען גלייך די רויטע פלאג און אוועקגעגאנגען און געשריגן הורא. האט מען זיי געמאכט פאר מאכערס דאמאלס? יא. ווער פון זיי זענען געווארן מאכערס דאמאלס? נו, עס איז געווען אסאך מאכערס דארט, איז געווען ווסעביוב איינער. ווער? ווסעביוב איינער. ווסעביוב איז געווארן א מאכער דארטן. ביי וואס? און דאן איז ער איז געווארן א קאמיסאר, ער איז געווען א קאמיסאר, אויף וואס ער איז געווען א קאמיסאר ווייס איך גארניט, איך ווייס אויף די. נאציאנאליזירט די געשעפטן. אהא, אין די קאמערציעלע זאכן. יא. און דער איז געווען איז געווארן געווען א געוועזענער א געוועזענער חשמונאיער רעוויזיאניסט גראבע. גראבע. גראבע, ער איז אוועק גלייך צו ארבעטן אין די מיליץ. אין מיליץ. אין מיליץ, ער איז געקומען אנטקעגן אונז אין די אין די מיט די אוניפארמע. אוניפארם, און שפעטער איז ער געווארן א גרויסער פראקוראר. ער איז געווען א אפיצער אין מיליציע אדער א פשוטער אפיצער? ניין ניין, געווען א אפיצער אין מיליציע, געגאנגען מיט די פאגאנעס מיט פעסער. און אין די קולטורעלע זאכן איז געווארן אידן מאכערס אין די צייטונגען דאמאלסט אין די. ניין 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 ווייניג וואס. דוכט זיך איך געדענק שוין ניט ניין. וויפיל איר זענט דאך געווען באהאווענט אין די אידישע קולטור פריער, ס'איז געווען א אידישער קלוב, א אידישער קלוב וואס איז געווארן מיטן אידישן קלוב? מען האט עס ליקווידירט מאמענטאל. מען האט עס נישט געמאכט א קאמוניסטישן קלוב פון דעם? ניין, ניין, נישט געמאכט. נישט געמאכט, דארטן איז, דען איז געווען, ווי עס זאל נישט זיין, דאס איז וויסט איר ווי א פאראדיע, אז דער אידישיסטישער קלוב האט געטראגן דעם נאמען פון פון חיים נחמן ביאליק. א פערדעריי. די אידישיסטישער קלוב איז געווען דער דער ביאליק פאראיין. אהא איז האט מען דאס עכט פארמאכט? עכט פארמאכט. אל מען האט אלע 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 ארגאניזאציאנען האט מען גלייך ליקווידירט און מען האט גלייך פארמאכט. מען האט ליקווידירט גלייך די די דעם קולטור ראט, די קולטור פארוואלטונג. גראדע אין אין פרילינג פון פערציגסטן יאר איז דאן געווען נאך די וואלן, ווייל יעדעס יאר איז דאן געווען נייע וואלן פון דעם נייעם קולטור ראט, און גראדע האבן מיר דורכגעפירט די וואלן, און מיט דערמיט האט זיך געענדיגט. איר געדענקט די פראפארציע דאמאלס פון די וואלן? די פראפארציע פון די וואלן איז געווען אזוי, געדענק ניט וויפיל. עס איז אריין די די ליכטאווצעס האבן ניט קוקנדיק אויף די זיי זענען געגאנגען דאמאלס ליכט איז קיינמאל ניט געגאנגען אויף די וואלן מיט א מיט א זעלבסטשטענדיגן בלאק זיי זענען געגאנגען אלעמאל אליין. קיינמאל איבערהויפט ליכט זענען ניט געגאנגען ווייל זיי פלעגן ניט האבן קיין שטימען יעדער פלעגט זיך פאר זיי איז געגאנגען דער בלאק אזוי איז געגאנגען דער בלאק פון פון אלגעמיינע ציוניסטן. פון רעוויזיאניסטן, פון צ ס פארטיי, און אידישיסטן. פאלקיסטן, ווי האבן זיי געהייסן? אידישיסטן. אידישיסטן, אידישיסטן. וויפיל האבן באקומען אידישיסטן דאמאלסט? די אידישיסטן, עס איז געווען, אויב איך געדענק, עס איז געווען מסתמא דער, אין קולטור ראט איז געווען, וויפיל פארשער איז געווען מסתמא ארום דרייסיג. און פון די דרייסיג איז זיין געווען פון די אידישיסטן ניט מער ווי פיר פינף פארשטעהער שטימען האבן געהאט די ווער איז געווען דער פרעזידענט פון ראט, דער פארזיצער? אייזנשטאט. אייזנשטאט, דאס איז דער טאטע פון קאמוניסט? פון קאמוניסט אייזנשטאט, יא. וואס איז געווארן זיין גורל פון דעם אלטן אייזנשטאט? ער איז געשטארבן, אים האט מען ניט גערירט צוליב דעם זוהן, דער זוהן איז געווען א קאמוניסט. און ניט קוקנדיק אויף דעם, אז ער איז געווען דער אנפירער פון קולטור-ראט, ער איז געווען דער אנפירער פון די אלגעמיינע ציוניסטן, ער פלעגט פארן אלע אויף אלע קאנגרעסן, ער איז געזעסן צוזאמען מיט ווייצמאן ביים טיש, און אלץ, און מען האט אים נישט גערירט. ער איז געשטארבן וואו? אין. אין תאלין. שפעטער איז ער, נאכן קריג, ער איז געווען עוואקואירט. דען זענען זיי צוריק געקומען נאך תאלין, און דען האב איך געהערט, איך האב, אז איך בין שוין צוריק געקומען האב איך מער אין תאלין ניט געלעבט, יעצט ווידער די לעצטע יארן ווידער, אכצען יאר האב איך אפגעלעבט אין פערנא, ווייל איך האב ניט געקענט אין תאלין, ס'איז מיר צו שווער געווען דארט צו זיין, און דען האט מען אים ארעסטירט, איך. כי בעמלק חטאים. יעמאנט האט ווידער גע'מסר'ט. ווייסטו ווער ס'איז מוסרים? ווייס איך, דאוואי סנאטשאלא. דאוואי סנאטשאלא, דען האט מען אים ארעסטירט און ער איז אפגעזעסן אפאר יאר. דער אלטער איז שוין געווען אלט. דער אלטער איז שוין געווען אלץ פארגעסן אז ער איז געווען דער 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 הויפט. האט מען אים ארעסטירט אבער ער איז מען האט אים נאך אפאר יאר ארויסגעלאזן, ער איז געווען קראנק און דען איז ער געשטארבן. וואס איז געווען דער דער טיטל פון זיין זון דאמאלסט, אייזנשטאט דער יונגער, וואס איז ער געווארן? ער איז, יעצט איז ער אויף פענסיע. אבער דאמאלסט? דאמאלסט איז ער געווען, ער איז געווען א, ער האט זיך פארנומען מער מיט זשורנאליסטיקע. אז ס'איז געווען דאמאלסט די פראפאגאנדע איז ער געווען אויף אידיש. אויפן ווערכאוונע סאוויעט אדער אויף אנדערע זאכן, ס'איז דאך געווען וואלן דאמאלסט אין עסטלאנד, האט מען פאר די אידישע באפעלקערונגען אויך ארויסגעלאזן פראקלאמאציעס דאמאלסט אויף אידיש? ניין. ניין. וואס איז געווארן מיט די אידישע שולן? די אידישע שולן האט מען אויך גלייך פארמאכט. אין טאלין איז דאך געווען וויפיל? היינט איז געווען, אין טאלין איז געווען איין אידישע גימנאזיע, און שפעטער, עס איז אזוי, איך האב געענדיגט די אידישע גימנאזיע אליין אין 27סטן יאר. ס'איז געווען א אמת'ע גימנאזיע מיט. עס איז געווען אזוי, דאס איז אויך א זייער אינטערעסאנטע געשיכטע, דאס אויך פון די אידישע גימנאזיע. איר ווייסט דאס אלסדינג די זאכן, ניין? זייער גוט, זייער גוט, זייער גוט, זאלן זיי וויסן. איז פריער איז געווען א חדר. נו, און קיין אייגענע געביידע האט מען ניט געהאט, און אין נאכמיטאג פלעגן די קינדער זיך לערנען אין שול, די סינאגאגע. דארטן איז געווען, אויפן צווייטן שטאק איז געווען א זייער גרויסער רוים, און דארט האט מען געמאכט דארטן די קלאסן, און עס איז געווען דארטן א לערער, טאמארקין, זייער, ער איז געווען א אידישיסט, אבער זייער, זייער א פיינער א בכבוד'יגער מענטש, נישט קוקנדיג אויף, יעדער מענטש האט דאך זיינע, אזוי צו זאגן, אנשויאונגען, און ער איז געווען א ערליכער אידישיסט מיט ערליכע אנשויאונגען, ער איז געווען זייער א בכבוד'יגער מענטש. ער האט געפירט דעם די אידישע שול. די אידישע שול, ווי גרויס איז זי געווארן? ווי גרויס זי איז געווען האט וועל איך דערציילן ווי גרויס זי איז געווארן, זי איז געווארן א גרויסע גימנאזיע איז זי געווען. און דען האט ער שוין געפירט, נאר דען איז געווען נאך דארטן האט מען גענומען לערערס, און פון דעם חדר איז געווארן שוין א אנפאנג שול, און איך האב זיך געלערנט אין די רוסישע גימנאזיע. דאס איז געווען א פריוואטע גימנאזיע, איז געווען א שטעטישע און א פריוואטע, אין די שטעטישע האט מען קיין אידן ניט עמפאנגען, די אידישע קינדער זענען געגאנגען אין די פריוואטע רוסישע גימנאזיע, און איין שיינעם טאג מיר זענען שוין געווען אין די אכטע קלאס, און עס איז גראדע געווען און ביי אונז איז דא געענדיגט דער ערשטער האלב יאר, און מיר האבן, ביי אונז זענען געווען זייער פיל. אידישע קינדער אין קלאס. אין רוסישע גימנאזיע. אין רוסישע גימנאזיע. און דארט איז געווען דאקטאר באראכאוו איז געווען מיט מיר אין קלאס וואס ער איז דא דא אין ירושלים לעבט די פאניע סווערדלאווא געבארענע פעווזנער אפשר האט איר געהערט. יא עס איז א בארימטע פאמיליע. יא. ער איז ער ארבעט דא ביי דעם טוריסטישע באזע דא. טוריזם האט ער. יא יא. און ווער זענען דארטן דא? דא איז אברהם נוישלאס אויב איר האט געהערט איז דא, אבער זיי זענען אוועק אלע אין די דרייסיגסטער יארן אהער שוין. און איין טאג זיצן מיר אלע אזוי און זאגן אזוי, פארוואס דארפן מיר זיין אין די רוסישע גימנאזיע? מיר קענען און צאלן די גרויסע געלט, און אויב צאלן די געלט פארוואס קענען מיר נישט צאלן פאר די אידישע שול? האבן מיר זיך אליין ארגאניזירט. האט באראכאוו און איך און נאך עטליכע, און מיר זענען אוועקגעגאנגען צו די אדמיניסטראציע פון די אידישע שול און געבעטן אויב זיי זענען מסכים אונז פון נייעם יאר פון יאנואר ווי עס ענדיגט זיך דער בודזשעט. אונז צו עפענען א אכטע קלאס. און מיר קומען אלע אריבער אין די אידישע שול און מיר ארגאניזירן א קלאס, האבן זיי געזאגט יא, גייט קומט. מיינע מיר האבן עס אוועקגעגאנגען אין שול אפילו אויף אזויפיל אז מיר האבן אינדערהיים אונזערע עלטערן עס ניט געזאגט, מיר האבן עס געמאכט אלץ אליין. מיר זענען אוועקגעגאנגען אין די רוסישע שול, מיר האבן צוגענומען די דאקומענטן, עס איז געווען א זייער א גרויסער שקאנדאל, און מען האט אונז געעפנט די אידישע די אכטע קלאס, און מיר אזוי האבן מיר אנגעהויבן צו לערנען אויפן אוונט, ווייל עס איז נישט געווען שוין קיין רוים וואו צו זיין, מיר פלעגן אלע די קינדער פלעגן שוין זיין פון די אינגערע קלאסן אוועקגיין אהיים, פלעגן מיר זיך ערשט צוזאמענקלייבן, און מען האט אנגענומען לערערס פאר אונז, ווייל מיר זענען געווען שוין די אכטע. און מיר האבן געענדיגט די אכטע קלאס. דאס איז געווען אין וועלכן יאר? אין אכטע קלאס, אז די עלפטע האב איך געענדיגט אין 27סטן יאר, און מיר געווען די אכטע, דער מאטעמאטיקער רעכן אויס. אין 24סטן יאר. יא, אין 24סטן יאר. ווייל אין 25סטן יאר זענען מיר געווען, אין 25סטן יאר האט מען דא געעפנט דעם ירושלים. נוישלאס און איך, מיר האבן ביידע אויפגעטראטן, דאמאלס איז געווען א גרויסער מיטינג אין די אידישע שול, און מיר האבן דאמאלס אויפגעטראטן אז מען האט דא געעפנט אין ירושלים דעם אוניווערסיטעט. דאס איז 47 יאר צוריק. יא. נו, איז. האט מען געעפנט די קלאס און דען האט מען אנגעהויבן גראדע אין דעם יאר אז עס איז געווארן שוין געקומען די אכטע און פון סעפטעמבער האט בעדארפט שוין געעפנט ווערן די ניינטע קלאס פאר אונז האט מען אנגעהויבן צו בויען די אידישע גימנאזיע האט מען געבויט די אידישע גימנאזיע מען האט עס זייער גיך אויפגעבויט אין איבער ווייניגער ווי אין צוויי יאר האט מען אויפגעבויט א געביידע? א געביידע א וואונדערבארע געביידע. די געביידע איז יעצט דא, אבער דארטן איז א פראפעסיאנעלע שול יעצט. און אזוי האבן מיר געלערנט דארטן און געענדיגט. אבער דאס איז געווען א פריוואטע שול און מען האט נישט גע. נו שפעטער איז אוועק, מיר האבן אינגאנצן, מיר זענען אריבער דארטן אומגעפער א 25 שילער, אבער געענדיגט האבן מיר נאר 15. די אנדערע זענען אוועק ווער פון ניינטן ווער פון די צענטע קלאס זענען אוועק. און אז מיר האבן געענדיגט אין זיבן און צוואנציגסטן יאר האט מען געעפנט די ערשטע קלאס אויף עברית. אויף עברית. אויף עברית. אייער טאנטע וואס? זיי זענען אוועק דאמאלס אין די ערשטע קלאס. ווי איז אייער פאמיליע געווען? שאץ. שאץ, אהא. יא. און דען האט מען געעפנט די די ערשטע קלאס פון אויף עברית, און זיי זענען געגאנגען אויף עברית, און דען איז געווארן ביי די אידישיסטן א גרויסער שקאנדאל, וואס הייסט א עברית קלאס האט מען געעפנט, זיי פאדערן א אידישע קלאס, ווייל מיר האבן געענדיגט אויף רוסיש, און ביי אונז איז געווען עברית און אידיש זענען געווען אלס שפראכן, נאר. מיר האבן עס געלערנט, פאר דערפאר קען איך נישט געדענקען וואס איז געווען פאר 47 יאר צוריק אז איך האב געלערנט עברית אלס שפראך. נו, און דען האט מען, נאך אפאר יאר ארום האט מען געעפנט א קלאס אויף אידיש אויך, אבער אזוי איז ווייל עס איז נישט געווען קיין קינדער וועלכע זאלן זיך לערנען אויף אידיש, ווייל אלע זענען אוועק אין די עברית קלאסן, וואו די גאנצע אידישע אינטעליגענץ און אלע האבן. דאס איז געווען די ריכטונג, אריבערצוגיין אויף אידיש. אויף עברית. און זיי האבן געלערנט זיך, אבער פאר די אידיש קלאסן עס איז געווען א קלאס האט מען געקענט עפענען ווייניגער ווי, איך געדענק נישט וויפיל דער מיניסטעריום, די בילדונגס מיניסטעריום האט געפאדערט דאמאלס, געגעבן א ערלויבניש צו עפענען א קלאס, עס האט נישט געטארט זיין ווייניגער ווי צען אדער 12 קינדער אין א קלאס. אניט האט מען ניט געטארט עפענען א קלאס, איז ניט געהאלפן האבן די אידישיסטן געבראכט פון פראווינץ, פון פערנא, פון וואלגא, האבן זיי געבראכט פון קינדער, אריבערגעבראכט די משפחות וואס זענען ווייסט מער אדער מער, געבראכט אהין אום צו עפענען די אידישע קלאסן אויף אידיש. און אזוי איז געווארן זייער גרויס די גאנצע שול ווייל עס איז געגאנגען די לעצטע די רוסישע קלאסן האבן אויך שוין געענדיגט, די רוסישע קלאסן האבן אומגעפער געענדיגט מסתמא אין דרייסיגסטן יאר, און דען זענען געגאנגען ריין אידישע קלאסן, אהא. עברית קלאסן. די גאנצע דרייסיגער יארן איז שוין געגאנגען נאר עברית. נאר עברית קלאסן זענען געגאנגען. איז יעצט אזוי אז זענען אריין די רוסן. ווי געווען די סיטואציע? ס'איז געווען אין טאלין די אידישע גימנאזיע? די אידישע גימנאזיע מיט וויפיל שילער? דאמאלס איז געווען נאר עברית קלאסן און אידיש קלאסן, פאראלעלע קלאסן. וויפיל געווען צוזאמען? אומגעפער, אומגעפער. אוי, אזוי שווער צו זאגן דאס, איך וועל אומגעפער, נו איך וועל אייך אומגעפער, וויפיל האט געקענט זיין דארטן, דארטן איז געווען שוין ביי די די רוסישע צייטן איז געווען שוין דער ערשטער עברית קלאס האט שוין געענדיגט. דער לעצטער דאס הייסט? יא יא. אהא, דער וואס האבן אנגעפאנגען אין דרייסיגסטן יאר, יא. אנגעהויבן די דרייסיג, זיי האבן אנגעהויבן אין אכט און צוואנציגסטן יאר, די האבן שוין געענדיגט. זיי האבן געענדיגט, געקענט זיין ארום 300 קינדער. אהא, עברית און אידישע. דאס איז געווען די איינציגע בילדונגס אנשטאלט אין טאלין. אין טאלין. דען האט מען געעפנט אין טארטו איז געווען א אידישע שול. אבער דארטן איז אויך געווען פאראלעל. א טייל האבן געענדיגט וועלכע האבן געענדיגט די רוסישע קלאסן, דען איז געגאנגען ווידער אויף עברית, דען איז געווען אין וואלגא האט מען געעפנט, אבער אין וואלגא איז געווען נאר א ריין אידישע. עברית. עברית. יא, וואלגא איז געגאנגען ריין. אויך א גימנאזיע אדער? ביז א גימנאזיע איז נאך נישט צוגעקומען, ס'איז געווען א אנפאנג שול, אבער דארטן איז ווייסט איר אזוי מען האט יעדעס יאר פלעגט א קלאס שטאפלווייז. שטאפלווייז קומען ביז ביז צום.